vamos a comer algo diferente, ¿vale, chicos? Hoy vamos a hacernos vamos a hacernos un revuelto de clara de huevo con harina de arroz o crema de arroz. Y luego le vamos a echar un poquito de proteína de polvo por encima para que sepa bueno y tenga una textura súper rica, y canela y edulcorante, ¿vale? Vamos a echar 250 de clara porque luego vamos a echar algo también de proteína en polvo, ¿vale? Pero después de cocinarlo al microondas, ¿vale? ¿Ves? Lo lleno hasta arriba del todo porque un vaso hasta arriba tiene 250, ¿vale? Y lo vamos a echar aquí, en este recipiente apto para microondas, ¿vale? Vamos a coger 75 gramos de harina de arroz o crema de arroz, ¿vale? De sabores. Yo lo compro en Total Activity todo. Si queréis saber cómo comprarlo, pues podéis mirar, mira, ¿ves? 1,5 kg, 75. Podéis mirar en la descripción del vídeo o donde pone información en mi canal de YouTube, ¿vale? Ahí sale dónde lo compro, como código de descuento, todo, ¿vale? Y ahora esto literalmente lo que voy a hacer es revolverlo un poquito, ¿vale? Un poquito. Y al microondas, ¿vale? Al microondas hasta que se quede pues como una cremita, ¿vale? Y luego después le vamos a echar algo de leche de avena o soja, pero sobre todo leche que no sea leche de vaca, ¿vale? Bebida vegetal, para darle una textura, ¿vale? Lo vamos a meter al microondas, pero no que se cuaje del todo. Luego le vamos a echar un poquito de... Mira, ¿veis? Que con el sabor de la crema de arroz, que en realidad es harina de arroz, ¿vale? Harina de arroz. O sea que la gente lo llama crema de arroz, pero es harina de arroz. Pues ya tendríamos completo, ¿vale? Tendríamos aquí 250 de claras, ¿vale? Harina de arroz, 75, al microondas, y luego después le vamos a echar un poquito de proteína en polvo por encima, ¿vale? Por encima, y lo vamos a revolver. Y un poquito de leche después, cuando ya esté terminado, ¿vale? Al micro, ¿vale, chicos? Vámonos al micro. Al microondas yo lo voy a meter a 600, ¿vale? A 600. Y lo vamos a meter 3 minutos y medio o 4, pero de todas maneras voy a estar pendiente, ¿vale? De que no se quede demasiado duro. No me gusta demasiado duro. O sea, que cuaje demasiado, que se quede pues como un pastelito, como una cremita, ¿vale? Vamos a calentar hasta que se quede como una cremita ya calentado para que se desnaturalice la clara de huevo y a comérnoslo, ¿vale? 3 minutos y medio. Ahora después colocamos veremos el resultado, ¿vale? Vamos a cortar el vídeo. Vamos a ver cómo va. Lleva 1 minuto y medio. Yo lo que hago estas cosas es ir viéndolas, ¿ves? ¿Ves? Está casi, ¿eh? ¿Ves? Un poquito más, ¿eh? Un poquito más y ya está, porque si no se me cuaja demasiado y lo que quiero es que sea como una cremita, ¿vale? Y la clara de huevo con que se caliente lo suficiente para que se desnaturalice es suficiente, ¿vale? Para asimilarse. De hecho, las claras Pascual, o sea, que las claras Pascual, digo, las claras que vienen, que compro ya están pasteurizadas. Vamos a meterle en vez de 3 minutos, vamos a meterle 2 y medio, ¿vale? Le he quitado 30 segundos, 2 minutos y medio a 600. Y ahí nos va a valer, ¿eh? 2 minutos y medio a 600, ahí nos va a valer. Las claras de huevo, cuando ya las compras en botella, están pasteurizadas. Pero aún así, yo me gusta cocinarlas o batirlas para que se desnaturalicen y se asimilen correctamente los aminoácidos. Pues hay muchas evidencias científicas de que la clara de huevo cruda no se asimila correctamente, ¿vale? Incluso la pasteurizada, bueno, teóricamente sí, pero yo, teóricamente, ¿no? La pasteurizada, cuando está pasteurizada no tiene presencia de ninguna bacteria, ni de hongos, ni de salmonela, pero no sé si estará desnaturalizada. Y para desnaturalizar una clara de huevo hay que agitarla fuertemente, batirla o cocinarla. Agitarla también vale. Vamos a ver cómo está ya. Vale, yo creo que esto ya está, chicos. Ya está. Porque no necesitamos más. Lo voy a mover con un tenedor, ¿vale? Voy a agitarle, voy a coger la proteína en polvo, la leche de avena, un poquito, proteína en polvo, y lo vamos a mover con canela y con un poquito de edulcorante líquido. Tenemos ya un pedazo de platazo, ¿vale? Vamos a por las cositas. Bueno, aquí tenemos un poquito de proteína, ¿veis? Es un aislado de suero para darle sabor, solo para darle sabor. Es que soy muy goloso, tío. Y aquí vamos a darle un poquito de leche de avena para moverlo ahora todo.
y que quede, pues eso, como una cremita, ¿vale? Vamos a echarle canela. Canela, yo utilizo Ceylan, ¿vale? Es mejor, para mí es mejor. Tengo un amigo nutricionista que me dijo que no utilizar la canela normal si utilizas mucha, porque yo utilizo mucha, porque podía tener, bueno, según él, ¿vale? No digo que sea cátedra ni que sea real, edulcorante, ¿vale? He echado bastante porque me gusta. Él me dijo que si tomaba mucha canela de la otra, no me acuerdo cómo se llama la otra variedad, la más barata, pues que a la larga podía tener alguna pequeña contraindicación porque tenía alguna sustancia que si tomabas mucho, pues que podía ser no demasiado saludable, ¿vale? Y yo compré la canela que me dijo, canela Ceylan molida, ¿vale? 2,40, pero es mucho mejor. Vale, vamos a removerlo y os digo cómo ha quedado el plato. Lo voy a remover con una mano, así que no puedo con el móvil. Y bueno, chicos, así ha quedado, ¿vale? Ha quedado como una crema, tío. Como una... Si lo quieres más fino, pues lo tienes que pasar por la batidora, ¿de acuerdo? Por la batidora. Hay gente que lo pasa por la batidora, ¿vale? Sin problema. No pasa nada, la cocina culturista es muy versátil. A mí me gusta así, no soy nada especial y bueno, pues yo lo llamo crema esto, ¿vale? Habrá quien diga que esto no es una crema, que está cortado, tal. Para mí es una cremita porque esto me lo como echando leches. Está muy bueno porque la harina de arroz es de sabor a chocolate. ¿Sabes? La harina de arroz que he mezclado, o lo que llaman crema de arroz, ¿no? Que es harina. Y la proteína de aislado es chocolate y la clara de huevo pues no he echado ninguna yema, así que le da un sabor bastante neutro, es decir, la clara de huevo sin nada más. He echado edulcorante, canela y si queremos pues un poquito más de leche de soja, avena, almendra, lo que sea, pero vegetal. Y vamos a comer, ¿de acuerdo? Nos vemos en el próximo vídeo, chicos.